Yavuz nasılsın? Hediyeni aldın mı? Aldım. Zahmet etmişsin. Şimdi sen merak edersin başıma neler gelecek diye. Hiç öyle kapı kapı doktor doktor gezme, ben sana bedavadan anlatayım. Çok kötü günler seni bekliyor Yavuz. Ataklar, krizler geçireceksin. Halüsinasyonlar göreceksin. Ve sonra acı çeke çeke öleceksin. Ne verdin bana? Bana teşekkür edeceksin. Sana yeni bir hikaye verdim Yavuz. Kimdi? Hiç kimse. İyi misin? Nasıl hissediyorsun? Nasıl hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Ben yanında olacağım hep. Atlatacağız bunu. İlla bir çözüm vardır. Olmalı. Doktoru duydun mu? Yokmuş. Bence bu iyi bir hikaye. Ne oluyor lan? Kim bunlar? İyi misin komutanım? İyiyim, sıyırdı. Bence hemen pes etme. Başka doktorlara gideriz. İlla ki bir tedavisi vardır. Neleri tedavi ediyorlar artık, değil mi? Gerek yok.
Dragan bu virüsü bana verdiyse tedavi edemeyeceğimi de biliyordur. Sana düşmanını küçümse demiyorum. Ama bu kadar da büyütme gözünde. Dragan'ı övmek için söylemiyorum Derya. Onun nasıl bir pislik olduğunu gördüğüm için söylüyorum. Biliyorum. Ne bileyim. Sindiremiyorum böyle bir alçaklığı. Değil mi ya? Adam gibi sık kafasını öldür. Pek yaşıyorum sayılmazdı zaten. Artık bu ben ölüyüm kafasını bıraksan. Hı? Niye? Yakışmıyor. Sana çaresizlik yakışmıyor Yavuz. Elinde bir sopa olsa anca bu kadar sert vurabilirdin. Sert mi oldu? Kusura bakma. Mizacın öyle. Senden konuşuyorduk, hatırlatırım. Unutmaya çalışıyorduk, ben de onu hatırlatırım. Unutmak bir çözüm değil. Eğer bu virüsü veren Dragan'sa ne olacağını da o biliyordur. Valla pek yardımcı olacağını sanmıyorum. İstiyorsan arayalım, rica edelim. Neden hemen öldürmedi ki? Böyle bir şey yaptı. Ne söyledi sana telefonda? Derya, hiç bunları konuşacak havamda değilim. Senden tek bir şey istiyorum. Bütün bunlar aramızda kalacak, tamam mı? Ne komutanım, ne tim, kimse bilmesin. Onları yeterince üzdüm, bir de buna üzülmesinler. Yavuz, bu tek başına üstesinden gelebileceğim bir şey değil. Bırak yardım edelim. En azından ben yardım edeyim. Ha? Ha böyle gözümün önünde ölmeni seyredemeyeceğim ben, kusura bakma. İstemiyorum. Kimseden yardım istemediğim gibi kimsenin üzülmesini de istemiyorum. Lütfen. Tamam ama ben de bunu bile bile görmezden gelemeyeceğim. Raporlar bende kalsın. Birkaç doktor arkadaşıma göstereyim, tamam? Tamam. Yavuz Karasu, sen bu ülkenin yetiştirdiği iyi askerlerden birisin. Asla umudunu kaybetme. Eğer bir iğnesiyle ölürsen de peşini bırakmam. Bir daha olmaz. Ben hep yanındayım. Niye bilmiyorum ama bu benim içimi rahatlatıyor. Sağ ol. Ben gideyim artık. Ararım seni. Komutanım. Behrem hala burada. İyi. En azından siyah alışveriş hala yapılmamış. Kaçmazsa tabii. İzin vermemeliyiz. Saralım etrafını. Tamamdır. 3 deyince. 3. Gelin lan gelin! Siz hepiniz ben tek! Bu hiç iyi olmadı. Ülkem, bayrağım, onurum. Bir asker olarak, bu şanlı ordunun bir ferdi olarak uğruna canımı vermekten çekinmeyeceğim değerlerim. Ölmek değil, şu çocukların yüzündeki gülümsemeye göz koyan hainlerin hala bu topraklarda adım attığını görmek koyuyor bana.
Bizler bu hayatı seçerken şehit olmaktan gurur duyduğumuz için ölmekten hiç korkmadık. Ama çaresizlik, işte çaresizlik benim ve benim gibi herkesin en büyük kabusu oldu. Biz savaşmayı öğrendik. Her koşulda ve her şartta mücadele etmeyi öğrendik. Biz bu toprağa milletimizin bir damla kanı düşmesin diye yağmuru, karı, soğuğu sıcacık bir kardeş belledik. Şimdi bir hain çıkmış diyor ki öleceksin. Yavaş yavaş öleceksin. Yani silah tutan elimin titrediğini görmek istiyor. Savaşın ortasında dizlerimin bağının çözüldüğünü görmek istiyor. Belki ben öleceğim. Kanımdaki zehir dedikleri gibi beni öldürecek. Ama söz veriyorum. O haini bu ülkeye zarar vermeden geberteceğim. Ne ben, ne silah arkadaşlarım, ne de bu millet. Kanımıza bin bir türlü dalavereyle soktukları virüste de olsa o hainlerin önünde diz çökmeyeceğiz. Şimdi siz kaçındınız. Nerede lan bu? Bana mı baktınız beyler? Şuraya bak. Ey kurban olduğum be. Burada işler iyi gitmiyor. Bütün adamlarım haşet ettiler. Dikkat et demiştim sana. Bırak onları. Şu alışveriş işi için örgütle buluşmaya git hemen. Çok geç. Allah kahretsin. Gel bakalım. Çök. Ver ellerini ver. Lan ben sana dikkat et. Üstüne başına kan bulaşır demedim mi? He? Bak. Kan bulaştı. Gördün mü? Keşanlı komutanım nerede? O mu? En son Kılıç Kalkan oynuyordu ya. Ben bu timden değil miyim ya? He? Ben bu timden değil miyim arkadaş? Ben başka bir yerde mi savaşıyorum ya? Ben başka bir ilde mi çatışıyorum? He? Yanınızdayım lan, yanınızda. Şuracıktayım ya. Dibinizde bak, şuracıktayım ya. Biriniz de gelip demiyor ki kardeşim iyi misin, öldün mü, kaldın mı, mermin mi bitti, ne haldesin diye. Tarihi eserle adam öldürttünüz lan bana. Kılıç nasıl abi? Kurban olduğum canavar ya, canavar. Hadi millet. Şu Behram'ı bir yere götürelim. Kalk ayağa. Ben de buraları hallettireyim. Haberler kötüdür Agan. Behram'ı aldılar. Nasıl, kim almış? Bilmiyorum, şu peşimizdeki tim olabilir. Yavuz'un eski timi. Behram bizim en önemli adamımızdır Agan. Bütün uluslararası silah fabrikaları ve örgütlerle aradaki bağlantıyı o sağlıyor. Eğer Behram'ı alamazsak onun yerine geçmek isteyenler birbirine girer. Bunu göze alamayız. Bölgedeki bütün hakimiyetimiz sarsılır. Bana adresi gönderin yeter. Az önce otelinden aldılar.
Marvarat yolundan döneceklerdir. Bir şey yapman lazım. Behram'ı canlı alman gerek. Güzel bir planım var Nisan Hanım. Bölgedeki dostlarımızdan ufak bir yardım işimizi görür. Dragan, hangi rüzgar attı seni? Eski dostlar aklıma geldi. Gidip bir küçük ziyaret edeyim dedim. Sen öyle kuru bir ziyaret için gelmezsin. Ne isteyeceksin? Senin bölgende bana ait bazı insanlar var. Onlara bir selam göndermek istiyorum. Marvarat yolundalar. Yine Türklerle uğraşıyorsan Resipi. Çıkarlarına hizmet ettiğimiz ülkeyle araları çok gergin. Sorunu daha çok derinleştirebiliriz. Bu niye senin sorunun oluyor? Hı? Kimse sizi tanımıyor ki. Üstelik paranı aldıktan sonra sen niye bunu sorun ediyorsun? Hem de fazlasıyla. İşte buradalar. Geç şöyle geç. Geç şuraya. Ben bir şey bilmiyorum. Yanlış adam aldınız. Bana bak Behram, bizi sakın uğraştırma. Örgüte siyah satmak üzere olduğunu biliyoruz. Örgütle bütün bağlantını da biliyoruz. Akıllı ol, bize doğruları söyle. Beni iyi duyuyor musun? Hala sınır dışındayız. Seni gebertirim. Burada gömerim. Kimsenin haberi olmaz. Anladın mı? Şimdi adam gibi anlat şu siyah meselesini ise gebertmeyeyim seni. Önce şunda bir anlaşalım. Ben bir iş adamıyım, tamam mı? Herkesle çalışırım. Bak. İş adamıymış. Sen kime afra tafra yapıyorsun? He? İş adamıymış. Teröristlere siyah satıyorsun lan sen. He? Bak adam gibi anlat. Yoksa senin var ya kafanı gövdenden kopartırım. Anlat! Henüz bir satış olmadı. Fiyat konuşacaktık. Bakacaklardı sadece. Siyah almak kolay iş değildir. Tuzludur. Sizin ben yapacağınız işi. Komutanım Behram'ı aldık. Siyah satışı henüz gerçekleşmeyecekmiş. Pazarlığa oturacaklardı herhalde. Anlaşıldı Fethi. Siz neredesiniz? Marvarat yolunda bir harabedeyiz komutanım. Tamam. Bundan sonrası istihbaratın işi. Behram'ı istihbarat elemanlarımıza teslim edebilirsiniz. Ben size saat ve konumu bildireceğim. Emredersiniz. Yavuz Karasu. Ne istiyorsun lan? Seni merak ettim. Senin için endişeleniyorum. Şaka. Acılar içinde kıvranarak ölüme gitmek nasıl bir his onu merak ettim. Şu mesele. Sana teşekkür edemedim. Ölmek isteyen bir adam için hediye gibi bir şey oldu. Sağ ol. Ama kendi ömrünü kısalttın Dragan. Seni gebertmeden ölmeyeceğimi biliyorsundur herhalde. Elbette.
böyle afilli cümleleri kıvranırken de söyleyecek misin? Çok merak ediyorum Yavuz. Ben defalarca öldüm lan. Beni bundan korkutuyorsun. Ölmekten mi korkmuyorsun, ölümden mi korkmuyorsun emin değilim. Benim kastettiğim sen değilsin Yavuz. Ben arkadaşlarından, kardeşlerinden bahsediyorum. Belki onların ölebilme ihtimali seni korkutur. O ne demek? Sende bir adamın var. Adı Behram. Onu bir şekilde canlı olarak bana teslim etmezsen... SİHA'mız yanlışlıkla onları vuracak. Kendi ömrünü kısaltıyorsun. Onlara dokunursan... Uzatma Yavuz. Ha şunu da söyleyeyim, gözüm üzerinizde olacak. Eğer bir şekilde adamlara haber uçurursan onlar ölür. Ya da bir şekilde onlar rotalarını değiştirip başka bir yöne giderlerse yine ölürler. Yani kardeşlerinin yaşayıp yaşamaması senin elinde Yavuz. Süren başladı. Komutanım, iyi misin? Yavuz ne yaptın? Hallettin mi görüntüleri? O iş tamam usta. Niye haber vermedin? Bu saate kadar sana ulaşamadık. Vücudunda bir çeşit virüse rastladık. Araştırıyoruz fakat pek iyi huylu olduğu söylenemez. Bir tedavisi yok mu? Virüs çok etkili ve neredeyse tüm vücuda yayılmaya başlamış. Çok bilinen bir virüsle benzer özellikleri taşıyor. Fakat maalesef henüz bir tedavi geliştirilemedi. İlaç ya da aşısı da yok. Yani? Yani eğer vücudunda bu hızda yayılmaya devam ederse... seni en fazla 6 ay daha yaşatabiliriz Yavuz. Bir şey yok, daha mühim bir mesele var. Hemen konuşmamız lazım. Tamam. Dragan aradı. Bizimkiler Behram'ı almışlar. Dragan Behram'ı geri istiyor. Paralı askerlere ait yasa dışı bir SİHA üssüne girmiş. Eğer Behram'ı ona canlı olarak götürmezsem... SİHA ile bizimkileri vuracak, şakası yok. Behram'ı timin elinden alamazsın. Ölürler de bırakmazlar. Biliyorum usta, biliyorum. Ama vaktimiz daralıyor, bir yolunu bulmamız lazım. Velev ki aldım. Peki sonra ne olacak? Adamı Dragan'a verecek halimiz yok ya. Tabii ki vermeyeceğiz. Bulacağım bir yolunu. Yeter ki şu Dragan bizimkilere zarar vermeden engel olalım. Tek kurşun bile sıkmadan almamız lazım adamı. Aklında ne var? Biraz riskli ama bir şey var. Fethi, istihbaratla görüşmeleri sağladık. Yarım saat sonra Marvarat yolunun 15 kilometre kuzeyindeki köyün girişinde buluşacaksınız. 2 istihbarat elemanımız olacak. Teslimatı onlarla gerçekleştireceksiniz. Parola nedir komutanım? Siz telsiz kodunu söyleyeceksiniz. Teslim alan personel de operasyonun adını söyleyecek. Emredersiniz. Gidiyoruz. Hadi şu herifi artık verelim istihbarata. Erdem albayım. Bir sorun yok değil mi? Yok. Bizim aslanlar almışlar Behram'ı. Sevindim. Sonunda hak ettiği cezayı çekecek. Dosyalar nedir? Hastane raporları. Ben genel bir kontrol yaptırdım da. Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok iyiyim, merak etmeyin. Kolay gelsin. Size de. Ne kadar kaldı Aşık? 3 kilometre komutanım. Adım adım takipteyim Yavuz Karasu. Adamların Behram'ı teslim etmek üzereler. Ve eğer sen elini çabuk tutmazsan o timin üzerinde koca bir krater açacağım. Ve sen sadece toz bulutlarını göreceksin. Sakın. Onların kılına zarar gelmeyecek. Getireceğim sana Behram'ı. İyi edersin. Komutanım burası. Erdem komutanımın söylediği nokta. Kimse yok burada. 10 dakika daha var. Erken geldik. Gelir birazdan. Buluşma noktası ayrıntılarını biliyorsun. Almayın eline. Hadi kolay gelsin. Sağ ol komutanım. Kapan. Yıldırım. Senin adamı istihbarata teslim ediyorlar. Hepsini vurmamı ister misin? Bekle. Yavuz'un mutlaka bir planı vardır. O kardeşlerini tehlikeye atmaz. Evet, birazdan alacağız özel kuvvetçilerden Behram'ı. Varmak üzereyiz. Kan çekiyor kardeşim ama tanışıyoruz mu biz? Yok sanmıyorum. Siz yalnız gelmezdiniz. Diğer arkadaş. Arabada herhalde ha? Evet arkada o. Bir görelim o yiğidi de. Tanışalım ha? Ulan sen silah mı satacaktın örgüte? Ha? Silah mı satacaktın örgüte sen ha? Silah mı satacaktın örgüte? Dur. Sen silah mı satacaktın örgüte? Ha? Sakin ol. Dedim ben sana kan çekiyor diye işte. Helal kardeşim, ellerin dert görmesin. Sağ olun beyler.
Beyler eyvallah. Selametle. Alın bu kansızı, cezasını çeksin. Dur. Belgeler. Eyvallah. Adamın gidiyor. Vuralım mı? Bekle. Komutanım. Behram'ı teslim ettik. Tamam Fethi. Geri dönebilirsiniz. Emredersiniz. Neredesin sen? Teslimat yapıldı. Seni uyarmıştım Yavuz. Şimdi kardeşlerinin ölümünü seyredebilirsin. Behram yanımda. Vay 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 vay. Aferin sana Yavuz. Bir şekilde her taşın altından çıkmayı başarıyorsun. Şimdi adamlarımı oraya doğru yönlendiriyorum. Benim söylediğim yerde teslimatı yapacaksınız. O olmaz işte. Adamını sağ salim almak istiyorsan benim söylediğim yer olacak. Adamlarını oraya göndereceksin. Nedenmiş o? Vaktimiz yok da ondan. Behram'ı yanlış adama teslim ettiklerini birazdan anlarlar. Kardeşlerimi iyi tanırım ben. Acele etmezsek taş üstünde taş bırakmaz, Behram'ı geri alırlar. Anladın mı? Bana sakın bir oyun oynama Yavuz. Sakın. Nasıl olur? Biz Behram'ı teslim ettik. Anlaşıldı. Tamam. Tamam. Komutanım. Fethi istihbarattan aradılar. Behram'ı teslim almamışlar. Yanlış adama teslim etmişsiniz. Ne? Nasıl olur komutanım? Bütün işaretleri biliyordu. Operasyon kodunu da doğru söyledi. Nasılını sonra buluruz. Şimdi gidip hemen Behram'ı teslim alın. Çabuk olun. Emredersiniz. Allah kahretsin. Ne oldu? Taklaya gelmişiz. Nasıl? Behram'ı yanlış adama teslim etmişiz. Nasıl yanlış adama teslim ettik? İşareti de biliyordu, parolayı da. Kim bunlar lan? Bilmiyorum. Keşanlı, bas gaza bas. Senin adam Türk sınırına girmek üzere. Bizim giriş iznimiz yok. Sen de gir. Bize bir şey yapamazlar. Devam et. Ama... Devam et! Efendim Yavuz? Usta, tamamdır. İşlem tamam. Burası.
Behram nerede? Arabada gayet iyi, merak etme. Güzel. Birazdan adamlarım orada olur Yavuz. Behram'ı teslim edersin. Ha unutma, hala tependeyim. En ufak bir hatanda hepinizi tek tek öldürürüm. Hala beni ölümle mi tehdit ediyorsun? Yalnız olmadığını biliyorum Yavuz. Sen kimsenin zarar görmesini istemezsin, değil mi? Sakin ol. Benim de sana küçük bir sürprizim olacak. Küçük bir paket. Birazdan eline ulaşır, izlemeye devam et. Bana sakın oyun oynama Yavuz Karasu. Sakın. Behram'ı indir. Hemen şimdi. Şahinler, şu yasak bölgede tanımlanamayan bir hava aracı var. İmha edilmesi için koordinatları veriyorum. Anlaşıldı. İzlemeye devam et Dragan. Hedefe son 10 saniye. Üç, iki, bir. Hedef imha edildi. Ne oldu? Neden görüntü gitti? Neden olacak? Dedim sana. Adamlar SİHA'mızı imha ettiler. Kahretsin. Bunun hesabını vereceksin Yavuz Karasu. Bunun hesabını vereceksin. Bunlara alışsan iyi edersin Dragan. Yeni hikayemiz biraz aksiyon dolu olacak. Usta burası tamam. Aferin evlat. Komutanım seninkiler buldular bizi. Bas kopuk bas. Bas. İşte burada. Kimmiş bakalım bizi taklaya getirenler bir görelim. Göreceğiz kim olduklarını. Komutanım biz nasıl atlatacağız bu abilerimize? Atlatamayacağız. Asla bırakmazlar peşimizi. Karabatak, çaylak. Lastikleri ateş edin. Tamamdır. Komutanım ateş açacaklar, ne yapacağız? Dikkat! Dur! Dur! Sakın ateş etme! Öldü mü herif? Bir bilimle kurtardık komutanım. Komutanım vallahi az kalsın patlıyorduk ha. Ama nasıldı ilk operasyonumuz ha? Hakkını verdim değil mi komutanım? Verdin kopuk, eyvallah. Hadi bas. Kimdi abi bunlar? Öğreneceğiz. İlla ki öğreneceğiz. Hadi. Aşık çaylak. İşi terör örgütüne silahlı insansız aracı vermeye kadar götürecekler demek. Öyle bir şey olmayacak. Ya olursa? Ya verirlerse? Bu işin peşini bırakmak yok kopuk. Terör örgütü hepsinin can damarı. Biz sadece örgütle değil, onun arkasındaki güçlerle de mücadele ediyoruz. Örgüt demek sadece terör demek değil. Örgüt demek kara para demek. Uyuşturucu trafiği demek. En önemlisi psikolojik harekat demek. Örgüt de biliyor, herkes muhtaç bunlara. Şımarıyorlar, para isteriz, silah isteriz. Şimdi de siyah. Komutanım sen beni gönder sahaya, ben bakayım bunlar ne halt karıştırıyor. Geç şöyle. Lan kopuk, yine koptun kendi kendine. Sakin ol. Behram düşürdü.
Üzerinde bir imza var. Sence ne olabilir? Böyle gizli bir sembol gibi bir şey mi? Bilmem. Fehmi yazıyor. Bu Türk işi. Belki hediyedir. Demek Behram buralardaydı. Komutanım ben hazırlayayım arabayı, hemen gidelim. Dur. Geç. Bizimkiler seni gördü, ortalarda dolanma. Ben bir bakayım. Kapalı çarşıya git. Bir iki han var. Onlara da bak. Komutanım atla hadi. Laftan anlamıyor musun oğlum sen? Komutanım sen nereye, ben oraya, ben seni mümkünatı yok bırakmam. Hava işine bir iş gelir falan. Bu deliği sen sardın başıma, biliyorsun ha? Yavuz, bizim akıllıyla işimiz yok. Bizim işimiz hep delilerle zaten. İşler istediğimiz gibi gitmiyor. Gider. Behram'ı da aldı Türkler. Önemsiz. Ne yapacağız peki? Bir şey söyle. Bu aptallarla iş yapmak zor. Kes şunu. Kendine zarar vereceksin. Çobansız sürü gibiler. Dağınıklar, korkaklar. Örgüt mü? Toparlanmaları gerek. Kim yapacak bunu? Elbette ben. Yoksa bu halleriyle hiçbir şey yapamayız. Protokolü alsak bile bir işe yaramaz. Haklısın. Örgütü eskisinden daha güçlü hale getirmeliyiz. Şu an sıfır kabiliyetteler. Tek bildikleri keklik gibi avlanmak. O iş bende Nisan Hanım. O iş bende. Başaracağız. Ben diğerlerine de haber vereceğim. Herkes elini taşın altına koyacak. Elbette.